menyebarkan keruksakan di muka bumi dengan cara menebar fitnah, hoak, gitu kan, menghasut dan lain-lain sebagainya. Terutama pada saat itu terjadi kepada orang-orang Madinah, sehingga orang-orang Madinah itu dihasut oleh orang-orang munafik untuk saling berperang, untuk saling pikahewa, gitu kan, orang-orang mukmin. Ketika diucapkan kepada mereka bahwa berimanlah kalian seperti berimannya para sahabat Nabi, mereka mengatakan, bagaimana mungkin kami akan beriman seperti orang-orang bodoh tersebut? Jadinya nyebut jelema nu ilu ka Kangjeng Nabi sebagai orang bodoh, padahal cek Allah, ala innahum humus sufaha walakin la yash'urun ya'lamun. Sebenarnya mereka lah yang bodoh. Saking bodohna nyana teu nyaho mana cahaya mana poek. Saking bodohnya dia tidak tahu mana cahaya keimanan, mana poekna kekufuran. Ku saking bodohnya. Maka wajar disebut bodoh. Tapi ngomong ke batur bodoh, maka jelema nu sok sabenerna nu nyebut batur tolol, nyana sebenarnya mau tolol teh. Jadi gitu. Eta ciri-ciri orang munafik kos gitu. Gampang nyenehkeun ka batur. Padahal batur bener. Tapi kunyana dianggap sebagai orang-orang bodoh. Padahal cik Allah nyana sebenarnya anu bodoh. Disebutkan eta salah satu ciri orang-orang munafik. Nyebutkan dia cik Allah wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Orang-orang munafik itu ketika mereka bertemu dengan orang-orang yang beriman. Karena nyana sapopoe teh jeung jelema nu beriman, jeung pengikut-pengikut Kangjeng Nabi. Ngomong di hadapan pengikut-pengikut Kangjeng Nabi pas sahabat mengomongna qalu amanna. Kami beriman sama dengan kalian. Di ayat menurut satu pendapat, satu riwayat, meskipun riwayat itu disebutkan katanya lemah ya. Sebab turunnya eta Abdullah bin Ubay bin Salul, seorang munafik, gegedugna munafik di Madinah pada saat eta ngaranna Abdullah bin Ubay. Eta nyana lamun datang ka Sayyidina Abu Bakar ngomong hade. Datang ke Umar ngomong hade, datang ke Utsman ngomong hade, ke sahabat Nabi ngomong hade lah. Datang ke sahabat Nabi yang lain di alam kunya tah. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali teh di alam kunya di hadapan orang-orang mukmin. Mereka tuh orang baik segala macam gitu kan. Begitu wa idza khalau ila syayatinihim. Begitu nyana datang deui ka baturna sesama munafik. Ka sesama orang munafik. Atau ke orang kafir datang ke orang Yahudi atau orang kafir Quraisy Mekah. Nyana ngomong inna ma'akum. Ulah sieun kami masih bersama kalian. Jadi saya ngomong baik di hadapan pengikut Muhammad itu cuman bercanda, bohong. Lalagaan doang. Ndek ngaheureuykeun doang, ngalalaga doang. Ari hatema masih jeung marane hatema gitu tah. Disebut bermuka dua tiap. Jadi harapan orang mukmin yang nembongkeun keimanan, muji-muji tentang agama Islam, tentang Muhammad dan para sahabatnya. Tapi ke geus nyana khalau ila syaitan, datang ke setan-setanna, maksud setan-setan diri adalah orang-orang kepala-kepalana sesama orang munafik. Atau datang ke kepala-kepala suku orang-orang kafir, orang-orang musyrik Mekah ataupun orang Yahudi. Ngomongna, kami masih bersama kalian, enggak bersama mereka. Kami ngomong gitu ge di harapannya di antara untuk apa? Taqiyah. Supaya nyana salamet henteu diganggu ke orang mukmin. Tidak diterapkan hukum kafir ka manehna. Sehingga di hadapan orang mukmin mana mengaku sebagai orang yang beriman. Tapi geus babarengan jeung orang kafir Quraisy mah ieu jeung orang kafir sesama orang munafik. Atuh ngomong, kami masih jeung maneh. Henteu ilu ka ditu henteu. Tidak ikut dengan Muhammad tidak. Saya masih bersama kalian. Fiddi dalam agama masih tah. Eta orang-orang munafik tak situ. Artinya ngomongna lain. Lain. Di hareupeun si A lain, di hareupeun si B lain.
Orang munafik. Jadi harapan orang pribumi zaman baheula zaman perang Belanda. Oh, kita berjuang usir Belanda. Di hadapan Belanda mah henteu urang mah lalagaan doang. Urang mah masih ka maneh gitu. Setuju dengan ieu tah gitu dengan penjajah gitu kan. Eta orang-orang munafik teh catur kampana kos itu gampang. Jadi apa yang dia ucapkan di hadapan para sahabat berbeda dengan apa yang diucapkan di sesama orang munafik. Begitu nyana kembali kepada setan-setan mereka. Disebutnya ini setan. Kusaking parahna kesalahanan. Sehingga Allah mengatakan ketika mereka kembali kepada setan-setan mereka. Setan-setan ini maksudnya gegedug-gegedugna. Gitu. Gegedug munafik, gegedug Yahudi, gegedug kafir Quraisy. Kusaking parahna kesalahan mereka sehingga Allah umpamakan mereka tadi disebutnya setan. Karena aya setan bentuk jelema teh aya. Anu kos kitu teh eta. Artinya setan itu kan identiknya bukan hanya sesat tapi juga menyesatkan orang, gitu kan. Setan tah. Identikna. Jadi jelema teh aya nu doraka tapi geus nyeuna doang. Aya nu doraka mawa batur gasang kos kitu deui tah eta geus setan ngaranna. Itu bukan sekedar salah, sesat, tapi juga menyesatkan. Itu kan lambang ciri utama setan kan eta. Lambang kesesatan dan penyesatan. Jadi bukan hanya sesat dirinya sendiri, dia pun ngajak orang untuk sesat. Maka disebutnya setan. Jadi ngus pohara jasa gitu. Kesalahan mereka, kemunafikan mereka, kekafiran mereka sudah sangat parah. Dan itu bukan untuk mereka sendiri, tapi mereka mengupayakan batur ge supaya kitu. Maka dibahasakeun setan. Padahal mah jelema. Maka orang yang punya tabiat seperti itu disebut setan tina jelema. Maka orang ngareng-ngareng hati karena di ayat Quran disebutkan min syarril waswasil khonnas minal jinnati wan nas. Bahwa yang mengganggu, yang mengajak kepada kesesatan itu bukan hanya dari golongan jin iblis, tapi juga wanas, golongan jelema. Karena setan itu ada yang bilang setan itu sifat. Apa-apa yang mengajak kepada jauh kepada Allah, eta setan. Saya bentuknya jelema. Gitu. Tidak harus bentuknya jin atau iblis. Ayat setan gitu, bentuknya jelema. Karena setan itu lebih kepada apa setan itu maknanya? Jauh. Tina syatona. Maknanya jauh. Karena setan itu jauh dari rahmat Allah. Maka ketika jelema boga kelakuan doang setan, nyana jauh jeung Allah. Tadi setan teh maknanya syato. Apa syato itu? Orang yang dilaknat. Maka disebut minasyaitonir rajim kan. Dari setan yang dilaknat. Dilaknat itu maksudnya jauh tina rahmat Allah teh eta dilaknat ngaranna. Maka dipakai bahasa ila syayatin kepada setan-setan mereka, ieu nandakeun betapa parahna kitu penyakit hate nu aya di golongan munafik saat itu. Terutama Abdullah bin Ubay disebutkeun nu aya dina hate orang kepala-kepala orang-orang Yahudi, orang-orang kafir Quraisy. Jadi kesesatan mereka itu tidak untuk dirinya sendiri, bahkan nyana mengupayakan orang lain pun untuk ikut sesat. Eta karakter setan. Karakter jelema mah boga sifat jelema teh sifatna salah. Sehingga masih wajar. Aya jelema doraka, aya. Tapi lamun geus wani ngajak batur oge untuk doraka, tah eta geus setan ngaranna. Bukan sifat manusia. Artinya sudah tidak wajar gitu loh. Kalau orang berbuat dosa, selama dia manusia, gitu kan. Manusia berbuat dosa, ya memang manusia itu punya potensi untuk berbuat dosa. Dan kadang dimaklum ku Allah, dihampura. Tapi lamun geus ngajak batur oge untuk kos gitu, itu sebenarnya bukan sifat manusia, itu mah sifat setan. Kunaon aya di jelema. Jadi selama orang itu masih sesat, belum menyesatkan orang, itu Allah masih ngawajarkeun, henteu ngomong setan. Tapi ieu mah ya ku pedah geus mah nyana salah,
Ajun nitah batur mengupayakan orang lain untuk ikut dengan dia sama-sama jadi sesat. Nah itu karakter setan. Maka disebutnya diri setan sanajan jelema. Nah ketika datang ke setan-setana gitu ke sesama penyesat di golongan Yahudi, di golongan munafik, jeung di golongan kafir Mekah ngomong kami masih bersama kalian. Wa innama nahnu mustahziun, kami hanya mengolok-olok. Kami hanya sebagai aya ngaledek, aya nipu, aya penipu. Apakah yang berat mana coba antara nipu jeung penipu? Berat penipu. Label nipu teh geus nempel di nyana. Maka di sini disebutkan kami ini orang yang penipu, gitulah kasarnya. Pengolok-olok, penipu. Lain nipu lain. Tapi penipu berarti nyana geus bener-bener memposisikan ku banget nanyana hewa, ku banget nanyana henteu resep ka Kangjeng Nabi jeung para sahabatna sehingga mereka wani menisbatkan dirinya sebagai penipu. Lain nipu lain, penipu. Lain jahat lain, penjahat. Kan lain deui. Antara jahat jeung penjahat. Kalau penjahat, wah tuh berarti nyana teh geus sifat eta teh nempel jasa di nyana gitu kan. Geus jadi profesi gitu loh. Kalau sekedar jahat, ya jelek itu jelek. Tapi lamun geus bahasana penjahat, wah kejahatan teh geus bener-bener nempel tidak terpisahkan dari dirinya soalnya. Nyana geus wani ngomong kami itu penipu, kami itu pengolok-olok, ku saking hewana, ku saking parahna kemunafikan itu sehingga mau menisbatkan dirinya sendiri sebagai penipu. Lain nipu deui. Lain dosa deui tapi pendosa. Seolah-olah dosa itu geus dilalab gitu kan. Geus seperti tidak terpisahkan gitu dari geus pagaweanana, geus beda. Antara merokok dengan perokok itu kan beda. Lamun perokok udah daek berarti kan. Berarti geus teu bisa dipisahkeun mun teu ngarokok teh tampilingan Cina. Tapi kalau merokok itu kegiatan. Nah, sama ini. Ini saking nyana, saking hewana, saking parahna gitu kan. Kejelekan mereka, kesalahan mereka, kebencian mereka kepada umat Kangjeng Nabi, kepada sahabat Nabi, orang-orang mukmin sehingga buani nyana menisbatkan dirinya sebagai seorang penipu. Bukan hanya melakukan penipuan tapi geus wani kitu. Saking parahna gitu. Dengan cara apa? Menipu eta, menzohirkan keimanan tapi ternyata di jero hatena eta henteu iman. Eta tanda bahwa iman itu tidak cukup di sekedar di mulut lain. Tidak cukup disungut doang. Munafik ya bisa sekedar disungut doang. Maka buktikan gitu loh. Hate eta kudu bener-bener gitu kan. Pagawean mencirikan pekerjaan kelakuan orang yang beriman.